dejamos entera, la recogemos con pasta todos los fallos, cuando la tengamos todo lija le pegamos con aire un soplado entero y empezamos a pintar. If you found the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love. I surround my soul with positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see. Yeah. These days I don't worry about much. I think we should have some more fun. I still dream about the days when we were young. I'll take a hit and still finish and run. Yeah, yeah. Oh, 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 oh. Memory lane isn't that too far away from our hearts. Yeah, yeah. The ones we keep close, we should never let go. So tell me who you love, baby. Take a moment to unwind, fix yourself and realign yourself with the world, baby. Breathe slow, baby. Yeah. We should breathe slow, we should breathe slow, we should breathe slow. We should breathe slow, we should breathe slow, we should breathe slow.
así eso no se nos falta lo que es la cogida y se nos suelta el paragolpe. Esto lo hemos hecho con dos botes de spray y un bote de laca. Ya ha quedado el paragolpe muy parecido al original, a la pintura de fábrica. Ya sabéis, chicos, cuando queráis pintar una pieza del coche, pues ya sabéis que con poco dinero se puede pintar una pieza del coche. Se compra dos botes de spray, un pliego de lija de 120 y de 400 y un bote de laca. Y lo que tenemos que hacer es mano de obra más que nada para montar y desmontar el paragolpe. Esto es todo, chicos, voy a seguir dando más poquito, salvo que... más truquitos, suscribirse a mi canal y voy a dar mucho más consejos. ¿Cómo queda el paragolpe? Joder.